sisi kule ku Petit Port tuko pale ni juu ya recette ndogo ndogo ya province, yani valeur chiffre tu mrefu, lakini kitu taomba tu kila article yote ya kutoka Tanzania wala Zambia wala Bujumbura wala sepa Kigali kikipita tu pa Petit Port, hakuna namna tupasha kufanya calcul salama na tunashikilizana. Watazamaji na wasikilizaji wa Runinga Leo tunawakaribisha kutazama na kusikiliza makala hayo ambayo yanazungumzia mkutano kati mwa wanabiashara, viongozi wa feki na idara ya serikali ikiwemo DGDA, DGRAD, OCC, PMA, DGRTANG na ujasusi. Mkutano ulioitishwa siku ya Jumapili Agosti 2 mwaka wa 2020 kwa lengo la kufahamishwa agency mpya ya Douane kwenye masuala ya biashara ya nje. Kwa kuendelea na makala hayo na msalimu mkurugenzi wa Runinga Blamba Odon na upande mwingine Ibwala Ikoni Shambui. Na mimi anawaletea makala hayo kwa majina naitwa Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Bitras ambayo ni agency mpya ya Douane kwenye masuala ya biashara ya nje imefahamishwa rasmi siku ya Jumapili Agosti 2 mwaka wa 2020 katika mkutano uliowaleta pamoja wanabiashara, viongozi wa feki na idara ya serikali ikiwemo DGDA, DGRAD, OCC, DGRTANG na ujasusi chini ya uongozi wa administrator wa fedha, uchumi na maendeleo ndani mwa tarafa ya Moba. Mkuu wa agency hiyo Bwana Kasongo amesema agency ya Douane Bitras kwa ufupi imefahamishwa rasmi siku ya Jumapili Agosti 2 mwaka wa 2020 baada ya kuwapo na uhamasishaji toka mwezi wa 11 mwaka jana. Hata hivyo amesema kwamba tayari kazi itaanza siku ya Jumatatu Agosti 3 bila shaka kama anavyosema kwenye vyombo vya habari. Siku ya leo iko ya mnene kwetu sana. Kisha kufika kwa agence yetu hapa Moba depuis mwezi wa 11 2019 tulikuwa msensibilisation na ba importateur na tulikuwa na chunga douane alete ma imprimé de valeur inamupa deklara nguvu ya kufanya kazi hivi. Ile ma imprimé iko katikati yetu. Leta Congolais inaruhusu kudouane ya Kongo mzima kusimame tu ba deklara juu ya kutetea wa commerçant na kutosha mizigo yabo douane. Kuanzia kesho lendi biro yetu inafunguliwa ku Petit Port mu nyumba ya Kontebe, na kuanzia kesho hakuna tena commerçant wa kupita kudouane bila kupitia kwetu. Tutaangalia peut-être bale ba mizigo ya kidogo banawezi kupita kudouane. Kama tena mtu anapenda anakuwa directement kuituona, tunaenda kumsimamia ku niveau ya douane. Kisha franga ya maservisi yote ya leta iko natumika na douane. Vile hatuna banki hapa, juu tunastahili kama makuta tunabeba makuta, il faut tuiverser directement ku banki. Comme banki haina hapa, tutakuwa obligé ba agent wa maservisi ya kuachana beko mu terrain bana tutaxe, tunaenda kuverser le makuta directement ku mabiro yabo iko umu mwetu mu Moba. Seke kuanzia nani kesho kama mnakuwa ku niveau ya Petit Port mnatukuta tuko opérationnel, msione saa vile tuko bageni. Ane passé na wazia tulifanyaka tena nani réunion et puis mare ya mingi tulipita ma sensibilisation. Sasa kunakuwa maide. Ile maide iko natupatia ruhusa ya kutafuta shehe tufanye nini, tufanye kazi kukote ya douane. Ndio ile tulikuwa nayo kuimeonesha siku ya nani ya leo. A partir ya kesho tuko opérationnel. Commerçant wote ataleta marchandise yake kesho ni mzuri, atuone tuko heureusement douane iko deja hapa iko na nani iko nasikia kufuatana makor ya douane na agence mu niveau ya République démocratique du Congo. Kiongozi wa muda wa idara ya DGDA Emmanuel Ngongo amewataka wanabiashara kutumika bila shaka na agency hiyo ambayo ni jicho la uchunguzi wa douane kwa kufanyikisha pande zote mbili, hususan wanabiashara na idara ya serikali kutumika bila kuingiliwa na kashfa la ufisadi, rushwa kwenye masuala ya kodi ya serikali. Hii wakati yote kia mpya ni nini? Tulikuwa tunatumika na déclaration simplifiée à l'importation yenye tunaita DSI. DSI
iko na marigueur un peu zenye zinaweza kuwa allégé par rapport na ID, hein? Déclaration à l'importation définitive, hein? Na ile DSI iko na malimite yake mingi sana. D'ailleurs mtakutana karibu mu republique muzima ingali ma territoire kidogo yenye iko natumikisha ile document, y compris déclaration yetu, y compris territoire yetu ya Moba. DSI inakamata marchandise inapese moins de 2500 kg. Marchandise kisha kuwa na 2500 kg et plus, normalement atuna autorisé tena kuitia ku document ile document simplifié DSI. Inafa nécessairement ile document kabambi ile ID. En bref, marchandise ikisha kuwa na valeur ya $2000 na kupita, inafa inaenda ku ID. Valeur en douane, ça veut dire quoi? Valeur en douane kusema wakati unaenda langula marchandise yako, kuko prix d'achat, si bote tunaiyo. Unauza marchandise yako, wile bei banakupatia facture. Unaanza hesabia dès lors unauza, unaanza hesabia déjà ma dépense. Na toshe marchandise pale pa boutique yenyewe unauzia kama ni pays étranger, bien sûr. On parle de douane, tuna frontière, donc tuna pays étranger, inatosha marchandise kule inaleta hapa, ou bien chez tunatosha marchandise hapa tunapeleka ku pays étranger. Ile ndio tunaita exportation. Sa unaanza kuhesabia deja ile ma dépense, tigi si utakuwa unafika port ile ya ile pays, unatia ile makuta yote uko unatia uko na hesabia uko unaandika ku papier. Hein? Et de toute façon, comme pays n'est organisé, comme tu es dans l'Angola par exemple Tanzanie ou bien Europe ou bien Amérique, mukila service on va remettre ka reçu. Wewe unakamata ile ma reçu uko na unatia ku bateau inaleta mpaka hapa kwetu ku Kongo, una décharger uko na hesabia. Sa marchandise natufikia ku ke. Hapa malheureusement tuna entrepôt, donc tunaweza sema sitafika kwa entrepôt public. Jo unamaliza madepense yako yenyewe, tunaweza ita ma terme commercial, prix de revient. Hein? Jo les dépenses yote ushafanya depuis ulianza marchandise yako na gisi unafika ku entrepôt ya leta kuchunga sasa bakutaxe. Voilà, ile njo valeur si. Hein? Alors, il est valeur ikisha kuwa supérieure à $2000, inafaa unatia hapana tena kudeklare ku ile déclaration simplifiée ya kiloko, unapasha deklare ku ID. Hein? Or, ile ID juu ikuwe accepté ku niveau ya bureau ya douane, inafaa ipso facto ikuwe na cachet ya agence en douane. Manake kama ile haina hako déclaration formalité ya douane haitaanza hata ya dédouanement ya marchandise yako. Voilà pourquoi tuko obligé kutumika na agence en douane. S'il faut suivre les termes de la loi ya code ya douane, ina permettre kila mtu kufanya déclaration kuginsi yake. Mais ukishafanya ile déclaration kuginsi yako, inafaa ku déclaration kukue caché, même avec l'automatisation, donc informatisation du système. Unakuwaka kazi moya ku machine, kama haina code ya douane ya nani ya agence en douane, mu souscription marchandise ça ne passe plus. Hein? Voilà que c'est pareil presque na manuel, ma déclaration manuelle tunakuwa tunafanya. Kama hakuna cachet ya douane, en tout cas hakuna gesi. Ile déclaration ikuwe acceptée au bureau ya douane. D'une manière brève, voilà pourquoi ba commerçant gisi tuko tushazoea chez bote, unapita pale
tunafanya mais utakutana ta pale banaandikaka pale pa signature ya client ya commerçant importateur ou son représentant banaandikaka pale chini njo agence en douane. Donc idée tuko obligé tuko déjà na imprimer des valeurs moya inauza $20 DSI ilikuwa inauza $8. C'est officiel. Loi inasema kila mtu anapasha kuwa na accès ku renseignement ya ma information ya douane yenye il faut juu yake kama ina ma instruction particulière kwetu. Mais d'habitude ba commerçant amupendaki kupita hata ku bureau kujirenseigner comment ça se fait, inafanyika je, hii ni nini, pourquoi hivi. Mais chez tuko disposé kwa kuba expliquer bile biote kama munapata temps nyie peke kwa ba commerçant. Mais tuna supposer une agence en douane iko bien outillée, ana maîtriser matière douanière et kupita kwake ça facilite ma opération ya dédouanement ya marchandises. Voilà pourquoi musione kama ni kitu étrange. Moba ni Congo, donc chez bote tuko tunatumika hapa, tunapasha tutumike selon sheria ya douane ya Congo. Wakati huo idara ya PMA DGRAD na OCC imejieleza mbele ya wanabiashara kuwataka kuimarisha mahusiano zaidi kwa ajili ya kuelewa jukumu la idara hiyo ya serikali kwenye masuala ya biashara kutoka nje. Shie mu Congo bapate uwezo wa kuproteger na kuencadrer ba commerçant. Nikosema kama shie ba PMA njoo tuko na agreer mtu kama alikuwa mlimaji, alikuwa mfugaji, alikuwa mvuvi, mwalimu, anapenda leo aitwe jina ya commerçant. Ngoja nifuata bien il faut apite kwetu shie njoo tuko na agreer mtu aitwe jina nini ya commerçant. Ataitwa commerçant namna gani? Wakati anapata document commercial, soit ni patente, soit ni nini, ni registre. Message ni hii. Si ba PBA tunaanza kuencadrer commerçant ule kona $1 mpaka mu $400,000. Wanifanya bien. De $1 à $400,000. Ndio mle sisi tunafanya ndio mko petite et moyenne entreprise. Na mune mwenyewe juu mingi mumoba tuko nabo moba. Abara mupeme ba mingi beko mu TPE. Donc toutes petites entreprises. Je trouve bon. Ba mingi beko na franga yabo de $1 mpaka $10,000. Sio vile ndio bale tuko nabo ma patente. Bale ba TPE ndio mko catégorie A, catégorie B, catégorie C, catégorie D selon capital yake ya tufani nini atatupresenter. Mais dommage dile bitu ekala sa moya ba jambe ko ba contrôle. Atawaka mtu adeklare franga ku nani ku fishi yake asema niko na $5,000 bonga ikalake ba mingi ni 800 400 200. Mais kama kuna kwa ajali saka mamba boti ilipasuka tunapata mikanda mwana kwa yaka ma $29,000 mtu anangusha. Donc kitu kama ma conflit mingi sana na bakubwa a partir ya academy. Unasikia ba kule ba gouverneur kusa donc ngwa system le mtu makuta mingi anangwa. Sasa unaangalia. Sasa mie nikaandika mkanda haraka haraka sema no il faut tuwasiste mtu. Basi kwa wako hapa. Chef akali mkanda assistance. Beko kwa sasa fanya gani? Sasa donc ba commerçant mkwe honnête. Mwe mnaanza kuendii ba chef nini en erreur. Kama una mafranga yako sasa una $10,000. Sasa sasa una $10,000 tunakuwa mtoka mpatante. Kama sasa pana mie makuta sasa tamuka mu $10,000 niko sema 11,000 wabia $10,000 unasema tu mova normal. Tu appelles le dossier comme on normal pour parquet, pour faire le dossier, pour pas registre. Pas le dossier, tu vas pas dans magendo. Je pense depuis le fait que moi ça pas que dans registre normal, il faut que tu aies peki. Jori kuyaka tukufanya nani maformulaire yote kwenda kudejerade baada yote anapiga nani inaenda na document yakakuwe. Mingi ba commerçant mingi beko naumia. Donc mukira attention. Si c'est pour benemi bene tuko pale juu ya encadrement na mi protéger